Procesu siwienia włosów nie da się odwrócić, lecz można go efektywnie ukryć, używając farb do włosów. Jednak zanim sięgniesz po sztuczną farbę, zwróć uwagę na to, co medycyna ma do powiedzenia na temat ich bezpieczeństwa. Zawierają one często substancje chemiczne, które niekoniecznie są dobre dla Twojego zdrowia. Jakie jest więc rozwiązanie tego problemu? Najlepiej czerpać z tego, co dała nam natura. W tym filmie przedstawię Ci kilka świetnych, naturalnych sposobów na ukrycie siwizny. Domowe sposoby na siwe włosy warto zastosować, zanim sięgnie się po tak radykalne środki jak farbowanie. Dzięki niektórym naturalnym środkom można poprawić kondycję włosów, ich wygląd, a nawet opóźnić proces siwienia. Niestety, w głównej mierze pojawienie się siwych włosów zależne jest od uwarunkowań genetycznych, o ile za ich siwieniem nie stoi niedobór jodu albo miedzi w organizmie. Pamiętajmy, żeby zawsze działać zaradczo, lepiej zapobiegać niż leczyć. Dlatego stosując poniższe wskazówki, powinniśmy skutecznie zwiększyć naszą szansę na opóźnienie pojawienia się siwych włosów, a jeśli siwizna się już pojawiła, to możemy ją ukryć w bardzo łatwy sposób, również tymi metodami. Oto one. Numer 1. Płukanka z orzecha włoskiego. Garstkę miękkich łupin orzecha włoskiego zalewamy około pół litra wrzącej wody i parzymy przez godzinę. Po przecedzeniu otrzymujemy aromatyczny napar, którym płuczemy włosy. Płukanka z orzecha włoskiego pogłębia nasz naturalny kolor włosów, niwelując siwiznę dopiero po systematycznym użytkowaniu. Podobny efekt osiągniemy stosując wywar z łupin cebuli, który nadaje włosom lekko miedziany odcień. Płukanki mogą używać szatynki, brunetki i rudowłose. Pamiętaj, by używać rękawiczek foliowych, które zabezpieczą dłonie przed farbującym barwnikiem. Numer 2. Płukanka herbaciano-ziołowa. 4 łyżki herbaty czarnej oraz 2 łyżki rozmarynu i szałwii zalewamy gorącą wodą, około 2 litrów, całość trzymając pod przykryciem. Po upływie 30 minut wywar odcedzamy i płuczemy nim włosy. Warto wcierać płyn w skórę głowy, nie spłukując również przez 30 minut. W tym czasie barwnik z ziół przyciemni i pogłębi naturalny kolor włosów, dodając im objętości i zdrowego blasku. Rozmaryn jest ziołem stymulującym cebulki włosowe, zapobiega wypadaniu i działa antyseptycznie na podrażnioną skórę. Zarówno herbatę, jak i rozmaryn możesz stosować pojedynczo. Przy szałwii lepiej używać bowiem przy włosach jasnych, ponieważ może powodować zielonkawy odcień. Numer 3. Płukanka ziemniaczana. Do płukanki przyciemniającej włosy potrzebujesz zwykłych kartofli i wody. Obrane ze skórki ziemniaki gotujemy w dużej ilości wody. Po odcedzeniu nie wylewaj wody, ale poczekaj aż ostygnie. Ziemniaki możesz zjeść, zaś ostudzonym płynem rób regularne płukanki. Woda z ziemniaków przyciemnia włosy, także siwe. Płyn używany systematycznie zapobiega nadmiernemu przetłuszczaniu włosów, dodając w fryzurze połysku. Numer 4. Płukanka rumiankowo-cytrynowa. Przestudzony napar rumiankowy, może być rumianek w formie sypkiej bądź w torebkach, łączymy z sokiem wyciśniętym z jednej lub dwóch cytryn. Powstałego płynu używamy na końcu procesu mycia głowy, trzymając go na głowie przez około 30 minut. Po upływie tego czasu płuczemy włosy zimną wodą. Wywar rumiankowo-cytrynowy rozjaśnia i rozświetla jasne włosy, często dając efekt pasemek lub refleksów. To były 4 najlepsze sposoby na pozbycie się siwych włosów. Mam nadzieję, że z ich użyciem uda Ci się wyeliminować siwe włosy. Jeśli jesteś zainteresowany tematami zdrowia, to zapraszam Cię serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału i obejrzenia pozostałych filmów.